ရွှေတိဂုံဘုရားမှ စေတော်မူဘုရားရှိခိုးဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ဤဂါထာတော်သည် ရွတ်ဖတ်ရခြင်းအကျိုးကျေးဇူးကတော့ လူချစ်လူခင်ပေါများခြင်း၊ အခက်အခဲများမှ ကယ်ဆယ်တော်မူခြင်း၊ ကျန်းမာချမ်းသာခြင်း၊ ရန်သူမျိုးငါးပါးမှ ကင်းဝေးခြင်း၊ ပြောဆိုစကားအောင်မြင်ခြင်း၊ လာဘ်လာဘပေါများခြင်း၊ ထီပေါက်ချဲပေါက်ခြင်း စသောအကျိုးကျေးဇူးတရားများကို ရရှိနိုင်ပါမယ်။ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ဂုဏ်၊ တရားတော်၏ဂုဏ်၊ သံဃာတော်၏ဂုဏ်ကို အာရုံပြုပြီးတော့ ကြည်ညိုနာယူကြရအောင်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိစတေႇဋ္ဌ စေတော်မူ မြတ်စွာဘုရား။ Bhaddiyo ပဉ္စဗုဒ္ဓံ တေ tīti me sataṃ sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhantu mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိစတေႇဋ္ဌ စေတော်မူ မြတ်စွာဘုရား။ Bhaddiyo ပဉ္စဗုဒ္ဓံ တေ tīti me sataṃ sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhantu mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိစတေႇဋ္ဌ စေတော်မူ မြတ်စွာဘုရား။ Bhaddiyo ပဉ္စဗုဒ္ဓံ တေ tīti me sataṃ sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhantu mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိစတေႇဋ္ဌ စေတော်မူ မြတ်စွာဘုရား။ Bhaddiyo ပဉ္စဗုဒ္ဓံ တေ tīti me sataṃ sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhantu mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိစတေႇဋ္ဌ စေတော်မူ မြတ်စွာဘုရား။ Bhaddiyo ပဉ္စဗုဒ္ဓံ တေ tīti me sataṃ sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhantu mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိစတေႇဋ္ဌ စေတော်မူ မြတ်စွာဘုရား။ Bhaddiyo ပဉ္စဗုဒ္ဓံ တေ tīti me sataṃ sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhantu mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိစတေႇဋ္ဌ စေတော်မူ မြတ်စွာဘုရား။ Bhaddiyo ပဉ္စဗုဒ္ဓံ တေ tīti me sataṃ sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhantu mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စေတ္တ စေတော်မူ မြတ်စွာဘုရား။ Bhaddiyo ပဉ္စဗုဒ္ဓတေ tīte me tanda sabbadā etetaṃ ānubhāvena rakkha devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettā sahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano. Kassapo Gotamo မုနိ စေတ္တ စေတော်မူ မြတ်စွာဘုရား။ Bhaddiyo ပဉ္စဗုဒ္ဓတေ tīte me tanda sabbadā etetaṃ ānubhāvena rakkha devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettā sahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano. Kassapo Gotamo မုနိ စေတ္တ စေတော်မူ မြတ်စွာဘုရား။ Bhaddiyo ပဉ္စဗုဒ္ဓတေ tīte me tanda sabbadā etetaṃ ānubhāvena rakkha devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettā sahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano. Kassapo Gotamo မုနိ စေတ္တ စေတော်မူ မြတ်စွာဘုရား။ Bhaddiyo ပဉ္စဗုဒ္ဓတေ tīte me tanda sabbadā etetaṃ ānubhāvena rakkha devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettā sahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano. Kassapo Gotamo မုနိ စေတ္တ စေတော်မူ မြတ်စွာဘုရား။ Bhaddiyo ပဉ္စဗုဒ္ဓတေ tīte me tanda sabbadā etetaṃ ānubhāvena rakkha devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettā sahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano. Kassapo Gotamo မုနိ စေတ္တ စေတော်မူ မြတ်စွာဘုရား။ Bhaddiyo ပဉ္စဗုဒ္ဓတေ tīte me tanda sabbadā etetaṃ ānubhāvena rakkha devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettā sahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano. Kassapo Gotamo မုနိ စေတ္တ စေတော်မူ မြတ်စွာဘုရား။ Bhaddiyo ပဉ္စဗုဒ္ဓတေ tīte me tanda sabbadā etetaṃ ānubhāvena rakkha devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettā sahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano. Kassapo Gotamo မုနိ စေတ္တ စေတော်မူ မြတ်စွာဘုရား။ Bhaddiyo ပဉ္စဗုဒ္ဓတေ tīte me tanda sabbadā etetaṃ ānubhāvena rakkha devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettā sahāyakā. Sādhu.